Liña internet ne'ebé la'o lentu difikulta servisu imigrasaun atu halo atendimentu no kontrola sidadaun ne'ebé tama sai iha territóriu nasionál. Diretór Jerál Servisu Imigrasaun, Superintendente Asistente Polísia hatete, durante sira-nia servisu, liña internet ne'ebé la'o lentu sai preokupasaun ba sira, tanba prejudika servisu imigrasaun hodi halo kontrolu no atendimentu ho di'ak ba sidadaun sira ne'ebé tama sai iha territóriu nasionál. Dezafiu boot ne'ebé mak ita hasoru ne'e mak ita-nia sistema de kontrolu talvés konekta, ita presiza liña ne'ebé mak di'ak, internet ne'ebé mak di'ak, hodi nune'e bele suporta ita-nia servisu, i talvés ita ho kondisoens talvés ahi mate lakan, ida-ne'e mós prejudika. I ho ita-nia infraestrutura talvés ita haree, ita andria naruk, forma naruk, i iha situasaun rai manas, i iha liur. Ida-ne'e mós difikuldade ida ba ami. Diretór Jerál Servisu Imigrasaun, Superintendente Asistente Polísia mós informa, sei servisu hamutuk ho ministériu sira hodi hadi'a infraestrutura iha postu fronteira sira, atu nune'e bele halo kontrolu ho di'ak liután iha tinan ne'e. Hadi'a infraestrutura iha postu fronteira sira, ida-ne'e servisu koletivu, la'ós servisu imigrasaun nian de'it ou Ministériu do Interiór nian de'it, maibé ne'e akumula ministérius barak ne'ebé tenke servisu hamutuk hodi nune'e bele haree ba kestaun sira-ne'e, atu nune'e bele halo atendimentu di'ak liután. Enkuantu postu ne'ebé sai prioridade liu atu hadi'a infraestrutura mak hanesan postu Batugade no sira seluk tan. Juliana Maria, GMN.